Nagari Limo Kaum, Kecamatan Limo Kaum, luak nan tuo Tagadata. Ka mancubo mangampuangkan nan taserak, manjapuik nan tingga, nan tingga di taun-taun silam nan takitih demi silam, yaitu maaja anak. Sungguah pun niaik lai tujuan baiak, sapihak ka badan diri kami, maklumlah urang baru ka lauik. Alun tahu di ombak nan basabuang, alun jaleh di angin nan bakipo, alun lai paham di lauik nan bakarang. Pintak dipinto dari kami, Mak, pinteh-pinteh kami sabalah langik, bari sungguah kami nan kalam, untuang salamaik ka tujuan. Kok lai Allah Taala maizinkan, nyo batiang kukuah budi nan baiak, ka landasan iman nan taguah, pasak kunci malu sapanaknyo bacayo ranasnyo. Dek manjadi angan satiok ari, dek mancinto sapanjang maso. Minangkabau barakak, dari kito untuak kito, yo salamaik kito maranga di manfaat. Da, Da, aia lah tibo. Minumlah dulu, naiak. Man, kamari lu. Iyo. Buah nak kanduang sijantuang hati, curahan kasih tumpuan sayang, kamari-mari dulu nak. Ado imanek ka dipacik, ado pitaruah ka diganggam. Dek ayah salaruik salamo nan ko nak, takana lai takato balun. Antah di ayah ko nan sibuk, antah di ayah ko nan lalai. Tu mah kini baru talakik ayah manyampaikan. Buah kato isi pangajah ka jadi pagangan dalam iduik. Sapanjang tutuah kato ayah, piliah-piliah sado nan taserak, kampuangkan sado nan panguno, ambiaklah sado nan paralu. Kok lai kalua dari tabu, nak ambiak ka gulo jo manisan, tapi nyampang kok manitiak dari cubadak, usah ditampuang jo ditadah nak, cilako diri ka jadinyo. Baa cilako diri? Mamacak gatah ka baju, disasah tanam lai. Ragi ilang rono tak tampak, tasisia badai nan rami. Paralu ayah tarangkan nak, baa bana sipek tabiat gatah. Itulah urang nan jahek, dandam indak abih, kasumat indak putuih. Kok lakunyo piyo kiri, piyo kanan, ilia tasampuik, mudiak tasampang, niaik salah pikia jo jahek. Jikok tapakai sipek gatah nak, dunsanak bangih urang kampuang berang, taseso iduik di nagari, jauahkanlah itu. Buanglah jauah-jauah nak, anyuikkan ka ilia, dulukan ka tanah lakang, nak, jan badoso ayah kan. Di dalam iduik nak, banyak-banyaklah mancontoh tinaman tabu. Baa tinaman tabu? Kok iduiknyo barumpun-rumpun, tumbuahnyo baruweh jo babatang, daun nan kasek panjang tajelo. Baa iduik nan barumpun-rumpun? Itulah iduik urang babanso-banso nak, nan basuku-suku, nan badunsanak basudaro. Rasok minyak ka kuali, rasok aia ka pamatang, ndak lapeh lenggang dari katiak. Barayie sawah di ateh, lambok sawah di bawah. Innamal mu'minun ikhwan. Sesungguhnya orang mukmin itu bersaudara. Sasuai nak sarak mangato adaik mamakai, takanak puntiang dulu. Baa nan barueh jo babatang, itulah urang nan konsisten baaturan. Baitu juo daun nan kasek nak, itu lidah urang nan jujur. Batang batakuak barabahkan, janji babuek batapati, bajanji tapek bakato bana. Tapi ingek nak, ado pulo lidah nan licin balumuik, ko bakato nyo raso ka lai, ko bajanji raso ka iyo. Raso di bibia tapi cawan, gilo manggulai ambuang-ambuang. Jikok tadayuah di muluik maniah, upek jo sasah ka dituai, ratok jo tani ka didapek. Lah jaleh anyuik ka muaro, samo sansai jo ilia. Dek sabab karano itu nak, pacik lai manek arek-arek, karano pasan dari ayah, yaitu ingek dan jago. Urang ingek pantang kanai, urang jago pantang kamaliangan, yaitu waspada. Satantang tinaman tabu nak, caliak bana lah nyato-nyato, talaah bana dalam-dalam. Itulah tinaman nan sangaik suko mambaleh jaso. Baa nyo mambaleh jaso? Samani-maninyo tabu nak, labiah mani raso ka pangka. Sabab baa, inyo tahu di bumi bakeh diam, iduik di tanah nan ka bingka. Apo lai di siang di lambuak-lambuak, sinan inyo lahia digadangkan. Indak kan lupo jo jaso urang mananam. Sampai-sampai nak daun marunduak mambisiakkan, kami nan indak kunjuang babuah. Ambiaklah batang tubuah kami, apo nan ado babarikan. Baitu juo awak andaknyo nak, suko-sukolah babuek baiak. Buah bataduah urang baujan, linduang-linduangi urang bapanen. Kok lamah bilai, kok kurang tukuak tambahlah. Pabanyaklah basirakah, rajin-rajinlah bainfak. Kok rasaki nak bamato aia, diiliakan mangkonyo janiah. Oh nak kanduang, janyo ayah, dangalah tutuak dari ayah nak, simaklah rundiang nan kalua. Karano satiok kato bamakna, satiok rundiang bamukasuik, kok satiok karajo bamanfaat, satiok kiyek bafaedah. Nan bak pituah adat juo, panakiak pisau sirawik, ambiak galah batalin tabuang, salodang ambiak kaniwu. Kok satitiak jadikan lauik nak, sakapah jadikan gunuang, alam takambang jadikan guru. Contohlah ka nan baiak, tuladanlah ka nan elok. Manjadi sansai di dunia, seso di akhirat. Untuang tatampuah jalan nan bana nak. Kok bana bukanlah babanah-banah surang, ampek banah nan ka dipacik arek ganggam saguah. Mano nan ampek? Nan partamo dalil kato Tuhan, nan kaduo hadis kato Nabi, nan katigo kato pusako, cukuik tampek ka tampakan. Apo nan dalil kato Tuhan, "Wa aqimus shalah wa atuz zakah," dirikan salat dan tunaikan zakat. Lakukan apo nan disuruah, jauahkan apo nan dilarang. Baitu manindong titah Allah. Nan kaduo, apo nan hadis dari Nabi, "Shallu kama ra'aitumuni ushalli." Salatlah kamu sabagaimana aku salat. Kok camin kan lah tarang, palito lah nyalo, lah ado karajo ka dikapok, lah tampak pidoman ka ditiru. Tapi kalau ndak buliah maambiak contoh ka nan sudah, ndak buliah mancari tuah ka nan manang, jaleh ka buek gambar. Samo bak si pandia main bola. Baa si pandia main bola? Balari iliah balari mudiak, barabuik mangaja bola. Dapek bola bagolan ka gawang awak. Urang basorak, nyo sato lo basorak. Namun awak sarupo itu nak. Jan awak lari dari konsep nak. A konsepnyo, kenali apa yang Anda lakukan dan lakukan apa yang Anda senang. Nabi kito urang cadiak nak, urang santiang. Inyo tu rahmatan lil alamin, lah mambaok rahmat kalian alam. Kalau lah mambaok rahmat, lah ka jaleh panutan kito. Kok siang ka dipatungkek, kok malam ka dipasuluah. Dipakai hadis, diikuik sunahnyo. Tapi ingek nak, usah manyambo talampau tangan, usah malangkah tadorong kaki. Nan indak dipabuek dek Nabi, usah dilakukan. Baa contohnyo, sasudah salat subuah jan ditambah salat sunat, bid'ah namonyo. Sadangkan bid'ah hukumnyo jatuah ka haram. Usah nan haram ka dikakok nak, subhat jan diawai. Ati-atilah nak, ndak kasadonyo karajo nan elok tu baiak doh. Baa contoh lainnyo, bacarai. Bacarai tu lah elok, tapi ndak baiak. Pakarajaan nan halal dimurkai Allah. Makonyo nak, banyak-banyaklah baraja, rajin-rajinlah manyimak, kueklah batanyo ka nan tahu nak, yakin-yakinlah baguru ka nan pandai. Supayo wa dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Salamaik awak di dunia nak, salamaik awak di akhirat. Tainda awak dari azab api narako. Amin, amin, ya rabbil alamin. Nan katigo nak, kato pusako. Baa nan kato pusako, yaitu kato nan tak dapek dimungkiri, nan nyato-nyato, nan baraso, nan mamakan, nan barupo, nan baliek, nan babunyi, nan badanga. Kok itam nyato kudarang, kok putiah jaleh kinantan. Kok mamaek nak manuju bari, tantang banah lubang ka tambuak. Kok malantiang manuju tangkai, tantang banah buah ka rareh. Kok manabang manuju pangka, tantang banah batang ka rabah. Tantang sakik lakek ubek, tantang aia lapeh tubuah, dikapua-kapua lakek parmato, usah diasak ka nan lain. Makonyo nak, kameh-kamehlah mangauik, putuih-putuihlah mancancang. Kok bajalan tataplah di nan pantah, baitu juo bakato tataplah di nan bana. Bana manuruik aluih jo patuik. Baa nan aluih nak, baa nan patuik, nyo ayah tarangkan nyato-nyato, simakkan bana jaleh-jaleh. Aluih yaitu alur. Alur adolah suatu panatahan nan baiak jo luruih. Kalau indak luruih nak, itu bukanlah aluih. Aluih dibagi duo bagian, ado aluih adat dan ado aluih pusako. Nan dikatokan aluih adat, barang sasuatu nan baiak jo luruih nan dapek dimupakati. Ma contohnyo, sarupo aluih ladang, aluih tambakau, aluih pasambahan, aluih tonggak, dan banyak aluih-aluih nan lainnyo. Nan ayah mukasuik aluih tonggak bukan luruih ka ateh sajo. Satantang muko balakang sajajar suok jo kida, sinan ka talatak rasuik di jariah, lakek punco jo paitan, yaitu sinkron, manyambuang. Baa nan aluih pusako, yaitu suatu panataan nan baiak jo luruih, nan indak bisa diubah-ubah. Itulah katantuan dari Allah. Ma contohnyo, sarupo aluih sianik, aluih mansiliang, aluih balimbiang, dan banyak aluih-aluih nan lainnyo. Bana ayah tarangkan. Nan patuik di ateh jo di bawah, patuik tangah jo tapi, patuik suok jo kida. Ado patuiknyo nak. Duduak sajo awak pakai patuik, tagak pakai patuik, bajalan pakai patuik, bapakaian pakai patuik, sampai makan jo minum pakai patuik. Kok makan sambia tagak, minum sambia bajalan lah, tantu indak manuruik patuik. Sumbang ka nampak, salah ka basuo. Pendeknyo nak, sasuatu tidak akan tercapai dengan baik kalau indak manuruik patuik. Nan kaampek nak, kato mupakat. Dibao sarantau ilia, sarantau mudiak, sarantau kiri, sarantau kanan. Baiyo-iyolah dengan kako, batido-tidolah dengan adiak. Buruak dibuang jo tongan, elok diambiak jo mupakaik. Mancari kato mupakat nak murah-murah sarik, sampik lalu lungga batokok. Ramilah patah batang ari, sabalik paga kawek, randah tak bisa dilangkahi, tinggi tak buliah kito panjek. Karano kito manusia, polah lain, background babeda. Nyampang kok ado nan kareh-kareh karak nak, usah dilawan jo gadang tulang, mambawa mudarat ka jadi. Baa mudaratnyo, sanduak patah, paruik rusak. Tapi carilah aia ka panyiram, inyo ka lunak sandiri, yaitu jo aka budi dengan kalembutan. Bakatolah di bawah nak, manyauik lah di liliah, randahan ati awak. Nyo labiah baiaknyo nak, caliak-caliaklah urang mamasak samba randang. Baa mamasak samba randang? Bumbu cukuik, lado ndak kurang, santan kok balabiah rancak bana. Lah dikacau, dibaleh lingkuik, sudah batunduah barangkuahkan. Kok itamnyo bapantang angih, masak bukan di api gadang, masak basangai baruangeh. Lah masak inyo baa? Ndak ado lai kecek lado-lado nan padih, kecek garam-garam nan masin, lah manyatu, lah satu raso. Baitu juo awak andaknyo nak, kalau awak lah saraso, lah sasakik, sasanang, saino, samalu, mangguak samo maiyoan, manggeliang samo mindaan, itulah ado komitmennyo nak. Bulek lah aia ka pangulin, bulek lah kato ka pakai nak. Itulah bana ka dituruik. Abih itulah nak, dek ari lah barambang patang, patang tantu ka mangaja sanjo. Nak ayah dulu mancari makanan taranak, bilo wakatu ayah sambuang.